fiafia iā Ieova. O ia o le papa o lo tatou olataga e faavavau lava. Ia tatou o atu i ona luma ma le viiga. Ia tatou avatu i le Atua mamalu o vavega ia ta'u ta'u atu. Ia ifo le lalolagi uma i le Atua o atumaua, gogolo mai le sami ma laau ia tau faipati. Auā o ia o le Atua e silisili ma paia. E toe ofo alofa ma faatalofa atu i le tatou aiga lenei foi vaega o le taeao, 47 minute tea le itula e 10 i lenei vaega o le taeao, aso 7 Fepuari 2025, o le faaauauina lenei o le tatou polokalame malu o le taeao faaleagaga i taeao taitasi. Momoli atu foi le faamalo ma le faatalofa ia i latou uma lava i le paia ma le malu o si o tatou atunuu ma useu tiute ma faiva o lenei aso. Malo le tauatai, malo foi le faatoatoa i tiute ma faiva o lo o feagai ai. Ia lea ua tatou i ai i vaiaiga ma vaitaumafa o lenei taeao, ia aua le mapu mai i malologa o lenei taeao. Viia le Atua. E faamalulu atu le tatou aiga ona o nisi foi o tuatuanoa le maalifia. Ia lea ua maua le laolao aua le tatou polokalame i lenei taeao. Faapitoa se faatalofa, sega le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se maota ma so o se laoa, i so o se fatafaitaulaga, o lo o faapena ona tapuaia faiva o si o tatou atunuu e faatulima atu le tatou polokalame i lenei taeao. E le mafai ona faagaloina le faatalofa i tatou tuaa sinasina o le talalelei, tapuaiga o tama ma tinā matutua, o latou faiva, tatalo leoleoa, ma tupi le tapuaiga, aua se manuia o Samoa mo taeao. Faatalofa atu ia te outou uma lava i lenei taeao, malo fai o le faiva, malo foi taputapuai, ia o feagai ai lou atunuu ma so o se tiute. E faatalofa atu foi i lenei vaega o le taeao, tatou sponsors uma lava o lo o faapena ona lagolagoina lenei misiona. Ia, faatalofa atu ai i tatou UB Group Money Transfer po o tatou major sponsor i le susuga i le Pule ia Matale ma le Faletua Toesulusulu, aemaise o le tautua ma le auaunaga a le tatou UB Group Money Transfer, ia aua tatou tupe faamomoli mo tatou aiga i Samoa. Malo soifua manuia, ia malo foi le tautua atunuu. Momoli atu foi faamalo tatou MOA, po o le galuega o le leleiga mo tagata uma lava, se tasi foi lea o auauna a le Atua ma le ministry o lo o lagolagoina le tatou misiona. Faafetai tele i galuega lelei, ia aemaise foi o galuega fesoasoani aua le tatou galulue i le Atua ma Lona finagalo. Momoli atu foi le faamalo ma le faafetai tatou Ekalesia Prince of Peace, AOG Takanini, Susuga i le Feagaiga ia T Laulelei, ma Fetua ia Vailoa, mo le tuuina mai foi o le tauau, ia aua le galuega a le Atua ma lenei itu o le misiona. E le faagaloina le faatalofa Susuga i le Alii Pule ia Luka ma le Faletua ia Fuilima, le tautua ma le auaunaga a le tatou Serve with Love Catering. Ia, lea ua molimauina e auauna a le Atua e pei ona i ai le tatou faamoemoe o lenei tausaga matagofie le auaunaga. Faafetai tele i la outou auaunaga faia ma le alofa aua le Atua ma Lona finagalo. Faafetai lagolago. Faafetai foi le agalelei aemaise le tatou Suburb Kitchen ia i le West. Faapena ona tautua mo le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Faafetai foi le lagolago mai aua le alu ai o lo talalelei i so o se tuluiga o lenei lalolagi. Faatalofa atu tatou aiga i luga o upega tafailagi i lenei vaega o le taeao, pei ona talanoa atu, faamalulu atu le tatou aiga, ia ona o nisi foi o tuatuagia i lenei taeao, ia aemaise ona e tatou malo fai mai, ia pei o le ala lea ua tuai atu ai le tatou polokalame, ae leai se se mea tatou te popole ai, ia e agalelei mai lava le Atua e aumai le avanoa, aumai se masele, ia tatou te tufa ai le afioga a le Atua, aua se faalumaga lelei mo i tatou, a e folau mo tatou folau i le amataga o lenei tausaga, ia aua le tatou auaunaga i le Atua. Faatalofa atu ai lenei taeao i le uso a auauna ia Savelio Brown. Malo le soifua manuia, faamanuia le Atua i le aiga. Shirley Tui le Tufuga, faafetai tele le mafuta mai, faamanuia foi le Atua i le aiga lenei taeao. Fui Naoia Namata, faafetai tele le mafuta mai, fea lava se mea o loo maimoa mai i lenei taeao, faamanuia tele le Atua. Faatalofa atu le uso a auauna, le susuga i le faatonu a le tatou autalavou mo Keriso, po o le director a le tatou Youth for Christ Samoa, susuga i le ia Peniamina Malu, faafetai le uso a auauna ona o galuega lelei, ia aua foi le tapueina o soifua ma olaga o tatou fanau talavou i lena itu o le galuega. Alofa tele atu ia te oe le uso, manuia foi ia polokalame o lenei aso. Faatalofa atu upu ese Sunu i Tau, malo le soifua manuia. Faafetai foi le mafuta mai lenei taeao o susuga le faifeau ia Tavita Manu. Faatalofa atu i le malo tele o Amerika, ia o le tatou tu lea i ina i Seattle. Talofa Pastor, malo foi le usu lenei taeao. Faletua ia Ofu Sina Tauloa, ia faatalofa atu i si o matou pitonuu o Magele lenei taeao. Ia lea ou te vaavaai atu i fafo o le faamalama o lo o susulu matagofie le la, ia o galuega fuafua ia a le Atua mo i tatou. Manuia foi galuega o lenei aso faletua. Luama Sua, faafetai tele le mafuta mai, faamanuia le Atua. Faatalofa atu foi i le susuga i le toeaina ia Leatinuu Malo Fomufulu, malo soifua manuia le uso a auauna, ia faamanuia foi le Atua i galuega o lenei aso. Vei, Vei, malo le soifua manuia, faamanuia le Atua i lenei aso. Davi A. Le Fao Seu, malo le soifua manuia, alofa tele atu mo oe ma le aiga. Faatalofa atu foi i le tinā o le galuega, faletua ia Tise ma Sue Gray, mafuta mai foi i lenei taeao i si o matou aai la lelei o Magele. Ia, alofa tele mo oe tinā, manuia foi ou faiva i lenei aso. Ia, i ai pea le faamalologa a le Atua, ia, ia te oe le faletua. Minta Sulusi Afatasi, faafetai, faamanuia le Atua. Moevao Fuimaono, ia, faamanuia le Atua i le mafuta mai lenei taeao. Pu'a Sakaria, alofa tele atu mo oe ma le aiga. Ueva Isaako, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi Papa Kura lenei taeao. Susuga i le faafeagaiga ia Tito Luaiva, malo le soifua manuia Pastor. Ia manuia foi ou faiva lenei aso. Tai atu foi tatou aiga le mafuta mai, le susuga i le toeaina ia Israel mai Tuo, faafetai tele lava le mafuta mai, faamanuia foi le Atua. Le uso auauna ia Jay Brown, mafuta mai Samoa ma le tatou auaunaga, Jesus is still the champion. Viia le Atua, manuia foi ou tiute fai o lenei aso. Sifaga Siavii, malo le soifua manuia. Faatalofa atu, faletua ia Taele Tofilau Savea, all the way from Palauli, Faala, Palauli, malo le soifua manuia tinā, i ai le talitonuga o lo o manuia si o tatou aiga, aemaise foi le Ekalesia Iesu, alofa tele atu. Palepa le Malu Lualua, faafetai tele le mafuta mai, faamanuia le Atua. Evangelism, Siaosi, faafetai atu i lau susuga fai evangelia, le mafuta mai foi i lenei taeao. Ia, ofo alofa ma faatalofa atu foi i si ou toalua, le tinā o le aiga, ia Sarah Tanielu Pureta, manuia lenei aso. Vai Fiu Tito, faafetai tele le mafuta mai, faamanuia le Atua. Faatalofa atu foi i le lalelei o Manurewa, Immaculata Pritchard, ia, malo le soifua manuia. Alofa tele atu mo oe le tuafafine. Ia faapea foi si ou tuafafine pele ia Gemma Philly T. Liu, malo le soifua manuia. Faatalofa atu Lope Tuiloma Crichton, faamanuia le Atua i le feagai ai ma galuega i lenei aso. Sani Faata, manuia tiute o lo o feagai ai i lenei aso. Kuini Taleni, malo le soifua manuia. Ia, faatalofa atu foi i le uso a auauna, Malaga ma Tumua Gaosa, Tua i Malo, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi ia Kathleen Terry, faafetai tele le mafuta mai. Mela and Hama Nanai, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga ia Urima Moasengi ma le faletua i lenei taeao, aemaise foi le tatou tautua ma le auaunaga Auuso Kerisiano Network i Magele ma le tatou au susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia o lo o galulue mai foi le la itu o le galuega aua le folafolaina o le talalelei a Iesu. Amanuia le Atua i lenei aso i lau susuga feagaiga. Aioso Ketsu Tuitama, faafetai tele le mafuta mai, faamanuia le Atua. Faatalofa atu foi i le uso a auauna ia Fakaua. Fakaua, Fakaua, malo le soifua manuia, alofa atu mo oe le uso ma le aiga. Faatalofa atu foi i le susuga i le faifeau, Tiafau, Siosi Gray, ma le tatou auaunaga mai Melbourne, Australia. Malo le soifua manuia, alofa tele atu le faletua ia Maiava ma le nofo alo. Pua seisei sua, faafetai tele le mafuta mai, faamanuia le Atua. Faatalofa atu foi i le uso a auauna, susuga i le faiaoga ia Ovai Suisala, ma le tatou tautua ma le auaunaga, polokalame o le leleiga mo tagata uma lava. Faafetai tele le auauna, faafetai foi le loto tele i le Alii. Manuia foi le loto aua le vaavaai atu i le galuega i Brisbane, ia aua le manumaloina o agaga mo le Atua ma lona Malo e faavavau. Faatalofa atu i si ou aunty lea ia Poono Taiupu, faafetai tele le mafuta mai. Vaavaai atu aunty lea e te alaala mai Brisbane, ia faamanuia tele le Atua i fuafuaga o totoe, ia aemaise foi o le toe taliu mai, ia latou i le ea, latou i le vasa, latou i le fanua, ia i ai le agalelei o le Atua ia te oe ma fuafuaga o lo o feagai ai. Mac Gray, malo soifua manuia, le uso auauna, faamanuia le Atua i le aiga. Pepa and Rose Sua, faatalofa atu lenei taeao. Luatapu Bradford, malo le soifua manuia. Tai tele le mafuta mai lenei taeao. Faatalofa atu foi i si ou tuafafine ia Matelina Seaoga, malo le soifua manuia. Faamanuia le Atua i galuega o lenei aso. Susuga i le Alii Aoao. Vaiouga Usugafono Mafiti, mafuta mai foi i lenei taeao. Faamanuia tele le Atua. Taimi le Toa, faamanuia tele le Atua. Precious Alaria, ia, faafetai tele lava le mafuta mai, faatalofa atu Melepone, aulelei, malo le soifua manuia. Si ou tina ia Julieta Uli, ia, ma le malo tele o Amerika, alofa tele mo oe le tina, faafetai lau tatalo, faafetai foi lau tapuaiga o lo o manuia ai lenei itu o le galuega. Ia te oe le tina, malolo manumalo, faamanuia le Atua, e i ai foi le faamalologa a le Atua ia te oe le tina, maua pea ni aso se tele aua le tatou mafutaga. Faatalofa atu foi i le uso a auauna ia Aleni, ia, masalo o lea e feagai ma galuega i lenei vaega o le aso. Faamanuia tele le Atua ia te oe le uso a auauna, ia, maua se taimi asiasi mai, ia, tatou feiloai nei i le tatou ofisa, ia, aua se molimau. Faatalofa atu foi Famuina Pouesi Sula, faafetai tele lava le mafuta mai lenei taeao. Ia, i ai le agalelei o le Atua ia te oe ma le aiga. Le tae afe, le tae afe, afe. Faamanuia tele le Atua, faafetai foi le mafuta mai lenei taeao. Ofa Litu Liu, faafetai tele le mafuta mai. Aolo Savali, faafetai, faamanuia le Atua. Tise and Ioana Isaako, faafetai tele lava. Faatalofa atu foi ia Tuanai Ueli, malo le soifua manuia. E foi le agalelei o le Atua, folauga foi o lenei aso. Folola, faafetai tele le mafuta mai, lau susuga ma le aiga. Faatalofa atu foi i le isi itu o Melipone, susuga i le faafeagaiga ia Lui Lua, mafuta mai foi i lenei taeao. John Asuau, malo uso. Faamanuia le Atua i le aiga. Faafetai foi le mafuta mai lenei taeao. Susuga i le toeaina ia Rani Seumalii Sagale. Faatalofa atu i lenei vaega o le taeao, malo le soifua manuia. Ia faatalofa atu foi i si ou uso pele i le talalelei, susuga i ia Fetufou Maiava, malo le soifua manuia. E foi le agalelei o le Atua i galuega faaiuiu o lenei vaiaso. Ia faapea foi le faletua ia Fofoga ma le susuga i le faafeagaiga ia Paulo Mafuta mai lenei taeao. E i le agalelei o le Atua ia te oulua, tatou feiloai i le vaiaso fou, ia aua le tatou auaunaga. Maria Leota, faafetai tele lava le mafuta mai, faamanuia tele le Atua. Ma nisi o tatou aiga ua le maua atu i le vaai i lenei taeao. Ia i ai le agalelei o le Atua ia te outou uma lava, o le a se matata, o le a se vaega o le finagalo o le Atua o lo outou gapatia ai ma olooloia ai ona o lo outou alolofa i le Alii, faamanuia tele le Atua i le feagai ai ma outou valaauina. Mai lea o tatou malu taeao faaleagaga i lenei taeao, ia manatua pea Keriso a o e folau. Ia manatua pea Keriso a o e folau. E le toe tau faailo, so o se tagata e mau lona loto i le Alii, e i ai le la mafutaga vavalalata ma le Alii. So o se tagata e suamalie ia te ia le upu a le Atua, e i ai le sootaga vavalalata ma le Atua. A o se toe faamanatu mo tatou, ia tatou manatua pea Keriso a o tatou folau i lenei foi tausaga. Aua ne i galo ia te oe, tautai Iesu i mea uma lava e manuia ai le tatou folauga. Mea lea, ia, o le tatou tusi faitau lena, o le 2 Peteru muamua, fuaiupu e 12 agai 21. Ia, o le a maua ai se faamalosiau mo i tatou uma lava. A o le faamalosi a le aposetolo i le Ekalesia ma lona toe faamafanafana atu i le le Ekalesia ia i latou uma lava ua maua le faatuatua e tusa lona lelei i le amiotonu o lo latou Atua, upu ia a le aposetolo, ina ia faateleina ia te i latou le alofa tunoa ma le manuia ma le iloa lelei o le Atua, atoa ma le tagata o Iesu Keriso. Ia manatua pea Keriso a o e folau. Mai laia o le o le faalaeiau a le aposetolo i le Ekalesia, faapei ona foaina mai ia te i tatou ai lona mana e le Atua o mea uma lava, e oo ai i le ola ma le amiotua i lo tatou iloa lelei o le na valaauina mai i tatou i lona lelei silisili ese. Amene. O le vaega taua i ina i le faamalosi mai a le aposetolo, ina ia iloa lelei e tatou le na valaauina i tatou. Ea, e silisili ese lava Ieova o le na valaauina i tatou. Viia le Atua. Mai laia o le aposetolo i le Ekalesia. Ekalesia e faapei ona foaina mai ia te i tatou ai le mana o le Atua o mea uma lava, e oo ai tatou i le ola ma le amio Atua, i lo tatou iloa lelei o le na valaauina i tatou i lona lelei silisili ese. Viia le Atua. Mea lea a tatou latalata i le Atua, e faamaoni o ia o le na valaauina i tatou. Le a se mea e, e te manao i ai, le a se mea o lo e saili ai, o le a se mea o lo e tapena ai, e faamaoni le Atua i lona lelei silisili ese, o le na valaauina i tatou ina ia tatou iloa lelei o ia. Viia le Alii. Mai lea o le aposetolo o Peteru, e le gata i le oo ai le ola na filifilia ai tatou e le Atua ma toe faatuina ai tatou e le Atua mai o tatou tagata tuai ma o tatou tuanai ma mea uma lava sa tatou pologa ai, a ia tatou amio lelei ma amio atua. Faafefea ona faagaioi le amio lelei i le ola i le amio atua? Lea la fai mai loa lea o le aposetolo, i lo tatou iloa lelei o le na valaauina i tatou i lona lelei silisili ese. Amene. O le vaega muamua la e fesoasoani ai le tatou Tusi Faitau i lenei taeao, i le toe faamanatu mai ma le toe fafagu mai o le aposetolo o Peteru i le Ekalesia. Vaega muamua, ina ia manatua le maua ai le malosi. Ia tatou manatua le na foaina le malosi ia te i tatou. Viia le Atua. Mai lea o le aposetolo o Peteru, ona o lea ua ia folafolaina mai ai o mea e silisili ese lava ma le aoga. Viia le Atua. E pei ona faasoa i le tele o taimi, e le i soona valaauina i tatou e le Atua. So o se folafolaga e aumai e Tama, e faataunuuina e Tama i lona lava taimi e finagalo i ai o ia. Mai la ia o le faamalosi o le aposetolo, o lea ua ia folafolaina mai ai o mea silisili ese uma lava ma le aoga, ina ia, ina ia tofusia faatasi ai le au paia ma le au faatuatua i le amio atua. Nei tonu i nā tatou tusi sa. Na ia tofusia. Tofusia le au paia uma lava i le amio atua, ina ia aua la ne i sosola ese i tatou. Amene. Ina ia leaga lea tatou te ola i le lalolagi lenei, a o le finagalo o le Atua, ia tatou alo ese mai le amio leaga. Ia tatou sosola ese mai mea e fano ai tatou. Ia tatou filifili ma le poto. Ia tatou alo ese mai le tuinanau o le lalolagi. Viia le Atua. Mai lea o tala a le aposetolo, o le mea lea, ia matuaʻi faamalosi ai outou, ina ia faaopoopoina le amio lelei i lo outou faatuatua, ia faaopoopoina foi le poto i le amio lelei, ae le gata i lea, ia faaopoopo foi le lē gaoiā. Manaia ia o le upu a le aposetolo. Oh. E le gata ia matuaʻi faamalosi, ina ia faaopoopoina le amio lelei i luga o le mataupu o le faatuatua, ia faaopoopoina ai foi le poto ma le lē gaoiā. Amene. Aleluia. Viia le Atua. Faafetai atu i le tatou aiga le faasoa mai. Ae ese la ma le taua o le, o le vaega lea, leaga lea aumai ai e le aposetolo ma le isi vaega mulimuli o le, o le taumafai e le aposetolo o le iloa lelei e le tagata o le na valaauina o ia. Muamua lea fai mai e a? Ina ia faaopoopoina le amio lelei i lo outou faatuatua. Lua, ia faaopoopoina foi le amio lelei le lē gaoiā. Tolu, ia faaopoopoina le amio lelei e ala i le onosai. Ae vaai. Mai loa lea o le vaega mulimuli, ma ia faaopoopoina foi le alofa i le auuso, i le amio atua, o le alofa foi lea i le, i le auuso. Viia le Alii. Viia le Atua. E ese la ma le taua o le faamalosi mai o le aposetolo i le Ekalesia. Leaga iloa lea e le aposetolo, e i ai le taimi e a, e i ai le taimi e tafea ai le tofa ma le faautautaga. E i ai le taimi e oo mai ai le luluina o le faatuatua o le tagata. A lea ua tatou vaai ai i le taimi lenei, ua amata ona luluina faavae o Malo. Ua luluina faavae o ekalesia, ua luluina faavae o aiga, ua luluina foi faavae po o le papa mautū o tatou loto i le mea ua tatou talitonu ai, ma mea na aoaoina mai ai tatou e o tatou augatamā, lea ua taooto mai tuugamau, a ua le toe talitonu i ai tatou. Mai loa lea o Petelu, o le mea lava lea ou te matuā faamalosi ai lava ia te outou le au paia ma le au faatuatua, ina ia faaopoopoina le amio lelei i lo outou faatuatua, le lē gaoiā, le onosai, le, le alofa, aemaise ia faaopoopo i nā mea uma o lau molimau. Amen. Molimau. Viia le Atua. Ia manatua pea Keriso e folau. Praise the Lord. Mai la ia o le tala a le apostolo, mea uma ai, le amio atua, le amio lelei, o le lē gaoiā, o le onosai, o le alofa, molimau, auā pe a maua e outou ia mea, ma ua faateleina ia te outou, ona avea ai lea o outou ma e ua lē paiē. Aleluia. Viia le Atua. Viia le Alii. Ma ua faateleina, ona avea ai lea o outou ma e ua le paiē, a o e fua mai le iloa lelei o le tatou Alii o Iesu Keriso. Aleluia. Amen. Aisea mea ua tautala ai faapea le aposetolo i le au paia ma le au faatuatua? Viia le Alii. Amene. Leaga o le tala lea a le aposetolo, pei o lea tatou te i ai i le vaega mo manatua le maua ai le malosi. Aua ne i galo ia te oe le Atua. Ia e manatua le Atua i lou fale, ae te le i tuua lou maota ma lou laoa. Ona a lea? Manatua lea e le Atua oe i le mea o lea la e agai atu i ai. Principle a le Atua e paleni mea uma. Amen. Mai la ia, manatua le maua ai le malosi. Aisea le mea ua matuai faamalosi ai a le aposetolo i le Ekalesia? Mai la ia o tala a le Afioga a le Atua, tala a le aposetolo i le Ekalesia, auā o ia e le o i ai nei mea, mai ua tauaso ia, ua faa, o le upu na i ai na, o le faasegosego, a, ua faasegosego, ua faagalogalo foi e ia o le faamamaina o ana agasala tuai. Mai lea o le tala a tamaloa, Peteu, le Ekalesia, le ausoi, ia atili ai ona faamalolosi outou. Ia faamauina lo outou valaauina ma lo outou filifilia, auā pe a outou faia ia mea, e tou te lē iu vale ai lava. Amene. Praise the Lord. Ia atili ai ona faamalolosi outou, Kerisiano, Samoa le atunuu pele, ia faamauina lo outou valaauina, ese le manaia o le Afioga a le Atua, ma ia faamauina lo outou filifilia, auā pe a outou faia ia mea, tou te lē iu vale ai lava. E ia o le lisi foi lele toa o le faatuatua, toa o le talalelei, na e maua i ngā i le Eperu 11. Amene. Viia le Atua. O le matuaʻi faamaoni o le Atua, e na te faamanatu ia te oe ma faailoa ia te oe, leai ua uma ona valaauina oe. Pei o la Peteru, le ausoe, ia atili ona matuaʻi faamalolosi outou, ia faamauina lo outou valaauina ma lo outou filifilia, leaga outou faia mea ia, ona outou lē iu vale lea. Auā a faapea, ona matuā faa lē saogalemuina ai lea o outou i le ala o le Malo e faavavau o le tatou Alii ma lo tatou Faaola o Iesu Keriso. Pe a tatou lē faamauina lo tatou valaauina ma lo tatou filifilia, e lē maua sa tatou avanoa i le ala o le Malo e faavavau ua uma ona saunia e le Atua mo i tatou uma lava. Amene. O le Fesoasoani mai la lena tagata o Peteru i le Ekalesia. Mai lea o Peteru, o se faamalosi foi lea ma se toe faamanatu lea i le tino o Keriso, le au paia ma le au faatuatua. Mai lea o tala a le tamaloa, o le mea lea ou te le faatamala ai, ina ia iloa e outou, ma ua faatumauina i lenei lava upu moni, ma e vaai lea i ai le matagofie o le Atua. Le naunau o le aposetolo na ia toe tusi mai i le Ekalesia, i lona toe faamanatu mai le Ekalesia, ia faamauina lo outou valaauina, ia faamauina lo outou filifilia. O le mea lea ou te le faatamala ai, le upu moni. Amene. Ae saga faamanatu atu ia te outou i nā mea uma. Viia le Alii. O upu ia a le aposetolo, o lo o momoli mai ia te i tatou, ia e manatua Samoa le aumaia le malosi ia te oe. Leaga o upu ia a le tamaloa na fai mai le Ekalesia, o lou manatu foi, e tatau ina ia ou faamalosi atu ia te outou i lou faamanatu atu i aso uma lava. Ou te i ai i lenei fale apitaga. Te iloa le tagata lea e te silasila mai ai Samoa, e le o le tagata moni lea, lea e tautala atu. Ae te iloa i upu a le tamaloa. Amene. Mea lea ou te manatu ai foi e tatau ina ia ou matuai faamalosi atu ia te outou, i lou faamanatu atu ia te outou i aso uma lava. Amene. Ou te i ai i lenei fale apitaga. Amene. O le tino lenei e pala le tino. Toe foi lava lea o le agaga i le Atua. Mai lea o tala a tamalo Peteru, ina ua ou iloa le au paia ma le au faatuatua, e vave ona tuueseina o lou nei fale apitaga, faapei ona faailoa mai ia te au e lo tatou Alii o Iesu Keriso. E vaai lea i ai. Praise the Lord. O le vaa na e te folau ai, o le ofu lena e te ofu ai, o le fale lena e te nofo ai, e mavae. Amene. Ae te iloa i upu o le tamalo, ina ua ou iloa e vave ona tuueseina o lou nei fale apitaga, e faapei ona aoao mai e Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Amene. Mai lea i o le vaega lona lua. Muamua, manatua le e maua ai le malosi. Lua, o le malamalama i o tatou ala, a o alu la tatou faigamalaga. Pei ona avatu, Ioane 82, Iesu o le malamalama ia o le lalolagi. A oo la le taimi e faanofo tupu ai Iesu i lou olaga, e te savali e malamalama ou ala. Amene. Viia le Atua. Amen. O le malamalama o ia i o tatou ala, a o alu le tatou faigamalaga. E manatua pea Keriso a o e folau. Aua ne i galo ia te oe o lo o nofo tupu o ia i totonu o lou agaga. Viia le Alii. Mai lea o tala a Peteru le Ekalesia, ou te matuā taumafai foi ina ia mafaia e outou ona manatu soo i ia mea, pe a mavae lou alu ese i le olaga nei. Ma vaai lea i ai le faamaoni o le, o le upu a le Atua. Mea foi lea, po o le a le manaia o se mafutaga maopoopo o se ekalesia, o le a lava se ituaiga mafutaga, e tatou te le mafuta ai pea. A o le naunautaiga la lea a le aposetolo i le ekalesia, e le gata ina ia matua faaleagaga le ekalesia, agai pea i luma le latou savaliga, ma ia taumafai ai ina ia mafaufau i ai. A, leaga e i ai le taimi e mavae ai le olaga nei. Viia le Atua. Viia le Alii. E i ai la le pine faamau o le tala, leaga na e faapea upu o le tamaloa, o le auā e le i usiusitai matou i tala o le vavau, ua fatua ma le poto, ina ua matou faailoa atu ia te outou le mana ma le afio mai o le tatou Alii o Iesu Keriso. Amen. E le aafia matagi i se faamatalaga. O le aganuu e tatau le faaaloalo i le tatau i le faaaloalo. Ae fai mai le tala a le aposetolo i le Ekalesia, i le taimi na faapuapuagatiaina ai matou, i le taimi na inosiaina ai matou, ae matou te le i usiusitai i tala o le vavau. Viia le Alii, ina ua matou faailoa atu ia te outou, leai, tasi le mea na matou usitai ai, o le mana ma le toe afio mai o le tatou Alii o Iesu Keriso, pei ona matou vaavaai atu ai i lona lava mamalu. Viia le Atua. Imagine lenei taeao i tagata o la e ola, a o le faamoemoe, la e faamoemoe i lona taunuuga. Viia le Alii. Viia le Atua. Ia upu a le Afioga a le Atua, ia outou loto i mea i luga, ae le o lalo nei. Mai le ia o Peteru, peitai, na matou vaavaai atu i lona lava mamalu. O Iesu la, o ia o le malamalama i o tatou ala, a o alu le tatou folauga. A o solo le, solo lelei le sa o le tatou folauga, aua ne i galo ia te i tatou, o Iesu o ia o le malamalama. Malamalama ai o tatou ala, malamalama ai o tatou manatu, malamalama ai mea uma tatou te faia ina ua tatou talia Iesu e fai ma Alii ma faaola i o tatou olaga. Mai lea o le vaega lona tolu, pipii pea i le tautai o malaga. Ia, pei ona faasoa, o Iesu o ia o le kapiteni. O ia o le kapiteni o le tatou folauga. O ia o le kapiteni o le tatou sa. Viia le Alii. E i la le taimi e faapena ai ona faaletonu le auvaa, ae le faaletonu le kapiteni. Viia le Alii. Viia le Atua. Leaga lea ua molimau mai Peteru, o le mea lea na matou le usiusitai ai i tala o le vavau, ua fatua ma le poto. E vaai ai i taimi o le au Iutaia ma le au Satukaio, o le au Tusiupu ma le au Farisaio, o le au Santerini, o le aualii ia na matuai fatua tala o le vavau ma le poto. Amene. Ae fai mai lea o Peteru, ina ua matou faailoa atu ia te outou, le au paia ma le au faatuatua i le tino o Keriso, leai, o le mana lava o le Atua, ma le toe afio mai o le tatou Alii o Iesu Keriso, peitai, na matou vaavaai atu lava i lona mamalu. Amene. O le mea la e tatau ona fai e tatou, tatou pipii pea i le tautai o malaga. Te iloa, tatou te le pipii loa i le tautai, gau loa ma le la o lou sa. E ala ona gau le la o le sa o le isi tagata ua, ua le pipii i le tautai. Ua leai Iesu i lou vaa, ua leai Iesu i lou aiga, ua leai Iesu i lou olaga. Amene. Ua leai Iesu i mea uma tatou te faia. Faafefea ona faamaonia e te iloa i upu o le tamaloa? Fai mai lea o Peteru, auā na maua e ia mai le Atua le Tamā o le mamalu ma le viiga, ina ua tulei mai ia te ia le siufofoga mai le lagi, mai ea, o lou atalii pele lenei, ou te fiafia lava ia te ia. O le siufofoga lava lea na matou faalogologo ai, tala lea a Peteru, o le molimau lea a Peteru. Na tulei mai mai le lagi, ina o matou i ai ma ia i le mauga paia. Ae vaai le fea o mea a le Atua. Na tulei mai le siufofoga o Ieova mai le lagi, a le i ai ia Iesu ma ona soo i le mauga paia. Amene. Faamanatu mai lea Peteru i le Ekalesia, o lo o ia te i tatou nei le upu o le valoaga e sili lona mausali. O le a le upu o le valoaga? Lea na fetalai mai ai Ieova. Tulei mai le lagi. Amene. O lou atalii pele lena, ou te fiafia lava ia te ia. Praise the Lord. Hallelujah. E le o le vaega mulimuli. O afioga a le Atua o lo o i ai taiala mo le folauga. Praise the Lord. Fia manuia lau folauga o lenei tausaga. O lo o i le afioga a le Atua le taiala. E le faalagolago i tatou i so tatou iloa, poto po o se atamai. Ae o lo o i le afioga a le Atua le taiala mo le tatou folauga. Pe a tatou manatua pea Keriso e folau. Amene. Viia le Atua. Mai lea o le tala a le aposetolo. O lo o ia te i tatou foi le upu o le valoaga e sili lona mausali, e lelei ona outou naunau i ai. Amene. O le a le uiga o le tala a le aposetolo? E o upu o le valoaga e sili ona mausali, e lelei ona outou naunau i ai, e pei o se lamepa e mumu i le mea pogisa, seia tafa mai ata, seia alu ae foi le fetuao i outou loto. Amene. Viia le Atua, e ese le faamaoni, faamaoni o le Atua i lana upu. O le valoaga lea, lea na faa matuai faamalosi mai ai Peteru. Viia le Alii, ina ia lelei ona outou naunau i ai e pei o se lamepa e mumu i le mea pogisa. Aisea? Leaga o ia o le malamalama. Iesu o le malamalama. Seia oo i le tafa mai o ata, seia alu ae foi le fetuao i o outou loto. Amene. Viia le Atua. O afioga a le Atua o lo o fai ma taiala mo le tatou folauga. Manatua pea Keriso a o e folau. Mai lea o le vaega mulimuli, faapea le tala a Peteru i le Ekalesia. Ia mua'i loa e outou lenei mea, ua leai se a? Ua leai se valoaga i le Tusi Paia e faamatala fuaina. Viia le Atua. Viia le Alii. Mea uma lava na folafola e Tama. Mea uma lava na polomisi mai ai le Atua i lana fanau, na faataunuuina e le Atua i lona lava taimi. Mai loa lea o le tala a le tamaloa, Kerisiano, le au paia ma le au faatuatua, aua e le o le loto o tagata na tuu mai ai le valoaga anamua, a o tagata paia o le Atua na talatalaina mai ina ua osofia e le Agaga Paia o le Atua. Amene. Praise the Lord. E le o so tatou loto la, e le o se loto o se tagata po o se perofeta po o se o ai lava. Amene. A o tagata paia o le Atua. Le au perofeta paia ma le au aposetolo o i latou ia na talatalaina mai ina ua osofia e le Agaga Paia o le Atua. Tio la Peteru, ia mua'i loa e outou lenei mea. Le ua talia Iesu e fai ma alii ma faaola i lona olaga. Ua ua leai se valoaga o le Tusi Paia e le i faamatala fuaina. Amene. Auā e le o le loto o le tagata na tuu mai ai le valoaga anamua, a o tagata paia o le Atua na talatalaina mai ina ua osofia e le Agaga Paia o le Atua. Manuia le Atua i faiva o lenei aso. Ia manatua pea Keriso e folau, o ia o le tatou manumalo, o ia o le tatou talita, o ia o le tatou tautai, o ia o le tatou kapeteni, o ia o le malamalama o Lana Afioga Paia, lea ua liu i le upu a le Atua e fai ma taiala i le tatou faigamalaga. Le Atua i lenei aso, e i le agalelei o le Atua i tiute ma faiva, aemaise foi le feagai ai ia ma lavasiga o lenei aso. Tatou toe feiloai, tatou manaia o le manava o galuega, ia i ai le agalelei o le Atua i le faaauauina o tiute ma faiva, aemaise foi le tatou agai atu ia i le tatou faiga malologa o lenei aoauli. Alofa tele mo le tino Keriso, faamanuia le Atua, fea lava se mea o lo o e faafofoga mai ai, ia au atu faamanuiaga a le Atua ia te oe ma lou aiga. Faafetai tele Tama, a maea se galuega a le Atua, matou te faafoi atu lava ia te oe le viiga. Tumau le Atua o lo matou faatauvaa ma le le aoga, a ia faafoi atu lava ia te oe le Atua le viiga, faamagalo so matou faaletonu, toto Iesu le Alii, faamamaina ai i matou. Faamanuia le tino Keriso, faamanuia i so matou atunuu pele o Samoa, ona o Iesu lelei ua ala atu ai le matou tatalo. Amene, amene, amene. Ia faamanuia le Atua i lenei vaega o le aso, alofa tele mo outou le tino Keriso, ia manatua pea Keriso a o e folau. Soifua ma ia manuia. Tupulaga e lou atunuu pele na le fesoasoani. Pe afai lava ua inosia oe e tagata o lenei lalolagi, aua te manatu e leai se tasi maua ai sou laveai. O te tautino atu ma le faamaoni ua na o Iesu le tali. Talk about teine, teine, foi mai i le faaolataga. Faamaoni o le Atua lava e faamagalo tagasala. Talk about teine, teine, foi mai i le faaolataga. Faamaoni o le Atua lava e faamagalo tagasala. Talk about teine, teine, foi mai i le faaolataga. Faamaoni o le Atua lava e faamagalo tagasala. Talk about teine, teine, foi mai i le faaolataga. Faamaoni o le Atua lava e faamagalo tagasala. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.